Maidin Downey an 10 de bhína saona 19 Bharú buin óglach faoi stúr mhíthíl íshuileán grúpa spéirí de chuid na Breataine. Theastaí weathu neamhspleáchas a bhaint amach d'Éireann ón Mhratan. Éiste Gílón, tá sibh chun spéirí na Breataine a bharú fós atá siad ina coile, caiimiid fáil réiló. Aróin tríd cinnte a bhíthol. Cé siise! Ná bhar mé le a hol! Ní móna sásta a bhí údaráis na Breataine agus thugfaí siad ar córadach mór a dhéanamh ar an slua a bheith ar cluiche peile i Páirc an Chrócaí an tráthnóna sin. Sáidir ag seaspa gach giata. Ná le aon duine imach go bhí go ndéanamid córadach ar gach duine den slua. Bhí tipper darning gimmert na bhaile á clia I gcluiche cardú le Páirc an Chrócaí an Tráthnóna. Bhí an cluiche ceaptha a bheith ag tosú ag 4:3 in níonán, ach bhí múl tríocha nóiméad air mar gheall ar an slua mór bhí fós ag teacht isteach. Hai, gunas tá tú? Réid an cluiche? Ó tá cinse ag súg mór leis. Thosaigh an cluiche ag 4:3 in níonán. Cúpla nóiméad níos déanaí, bhí eitleán a feiceáil sa spéir agus scaoill le blaim mhór dhearg a thug le fios go raibh drochróid chun tarlú. Meastú, cad é sin? Ag an am céine bhí sóidéirí ag bailiú ar bhóthar clúin lufa chun smacht de chuineáil ar an slua nuair a bheadh an cluiche thart. Thuirc póilíní de chuid chun stabhlacht riamh ina hÉireann agus na dúchrónaí an droichead las muid de Páirc an Chrócaí ag 25 in níonán. Nóiméad níos déanaí scaoil fórsaí na Breataine leis an slua a Páirc an Chrócaí ón droichead sin, leantaí dorthú ar feadh nócha second. Mar riú ceithre gcoinne dhéag san iomlán agus gcuirtíodh idir 60 agus 100 duine eile.
Mícheál ó Thógáin, agus is a gcuimhnéir siúd a imníú ardánaí ógáin I bParc na Crócaigh.